Omuzaano ogw'abakazi nigwo gubandizeho ahu tiimu ya Kashumba esingire Rushasha na goolo emwe ahari ziro omu muzaano ogushemeize abahagizi. Na bwanyima ogw'abatsigazi gukuratsireho kandi Kashumba esingire Rushasha aha goolo ibiri ahari ziro okutwara ekikopo. Twena twapafominga best kwonka I can say it was our bad luck. Ekintu ekyampereza amaani n'okushanga ngu Rushasha nyowe nasambisa abaana abu nyonkize wakireeba abaana abazarirwe aha of course waaba noreeba tiimu eri eya Kashumba babaasa kukoresa abantu baingi munonga munonga b'abacuba noreeba n'abakongo. Abatebeekanisa b'empaka ezi abarimu Julius Tumuhimbise naagira ngu emizaano egi eyorekyereire kubangura entaranta z'eminyeeto kandi araganiise kugumizamu barikugishagika. Omwana yayoreka ekitone kye nari talent, entaranta, tumuhagire. Ahi nkukugambira Imwe muri aba TV nimubimanya ngu Cristiano Ronaldo nafuna emitwaro ataano ya doora buri wiiki. Ezo nizo billions nk'ibiri za Uganda buri wiiki. Nikimanyisa ngu omu kwezi nafuna billions munaana. Mbwenu n'obu twakuba tutakitwire aha level y'ensi yoona, n'omu Uganda harimu tiimu z'abantu ab'okuzaana, abantu bakazaana omupiira bakafunamu sente. Ogu ahigire abeebembezi okureeba ngu baayombeka ebishaayi omu mwanya ogu kandi ashabire abazaire okushagika abaana baabo ahabw'entunguuka y'eby'emizaano. Abasinguzi aba Kashumba babahaire ekikopo n'emidaari hamwe n'ente kandi aba kabiri nabo babahaire ebindi biconco omu mashemererwa g'amaani.